guys. My name is Persistence Chitate. I'm from Zim. I would like to invite you for an event that is going to be happening on the 6th of December in Tembisa. Cheers. Ri ye roṱhe ri kunguwedzane nga dzi sigisi Thembisa, ri kunguwedza Tshivenḓa tshashu. Hoyu ndi muḓulu wa vhakololo ndi a losha ndi ri aha. Hi guys, this is Ntsako and I'm coming to you live announcing an event that will happen on the 6th of December, which is a festival that's happening at Tembisa. Eh, makadii makadii vana mose tinokukokai kuTembisa. KuTembisa kuchange musi wa6 kune vaimbi vanenge variko, saka tiri kukudai, tinokukokai muye makasununguka. Chill guys. Yenda yenda, hoyu ndi muimbi wavho Ravusto. Honouḽa muimbi ono imba mizika yo fhambananaho, mizika i vha fushaho no vha ṅwethuwisa. Ndi khou amba uri kha ri ṱangane hafhaḽani Thembisa khalambadzo nga dzi 6 dza December, ndi kha ḓikiṱa ḽo vala ṅwaha thiri hafho. Ndi khou amba uri vha ḓo ḓiphina vha takala mani. He thikhithi ndi 70 randa fhedzi, kha vha ye vha renge nga u to ralo, nga u to ralo, nga u to ralo, vha ḓi ri ḓiphine roṱhe, ndi ḓikiṱa ḽo vala ṅwaha. Bo here, bo here boys, madi apo, madi apo zvese, bo here. Tinenge tiriko 6 December, tiripo paTembisa apo neNHTV, tinenge tiripo. Uyai mese, uyai mese, tifadaye, takaenda, takaenda. Nṋe ndi tshi khou ḓivhudzisa ndi zwifhio zwine ra nga vha ri khou zwi tea u zwi lavhelela uri zwi ḓa zwi khou itea hafha nga 6 dza December hafha Thembisa? Ndi khou tenda uri dzi vha dzi khou vhuya nga maanḓa. Ndi muzika wa sialala, ndi gospel, ndi reggae, ndi zwoṱhe. U ḓo vha wavhuḓi nga maanḓa, u ḓo vha wavhuḓi nga maanḓa. Kharali vhe ni sathu renga thikhithi, zwa zwi nga vha zwavhuḓi nga maanḓa i tshi nga to takuwa na u gidima na u renga thikhithi. O thikhithi ndi 70 randa. Ngatisanganei kuTembisa musi wa6 kuevent yeEnergy TV. Mwana wese usasare. Wese wese. Whether uri muZimbabwe, uri muZambia, uri kuBotswana, uri kuVenda, Munhu tswana munhu wese. Wese tiri kukuda ikoko. Usa 670 rand chete chete. Apa 70 rand mari shoma shoma. Inini ndinenge ndiripo paTembisa musi wa6. Nda ndi Vho Musengwa, murangaphanḓa wa vhaimbi vha Venḓa. Ri na mushumo kho zwiḽa zwithu zwo itea khezwi, event 6 December Thembisa, ndi NHTV, vhaimbi vha Venḓa. Ndi khou tenda uri vhathu a ri ḓe nga vhunzhi, a ri ḓe nga vhunzhi. Thikhithi ndi 70 randa. Hevhaḽa vhane vha khou nyago, vhane vha khou nyanga discount, a vha dzhene kha zwileludzi zwa vhudavhidzani, i ngavha kha Facebook, i ngavha kha WhatsApp, kha NHTV, kha vhaimbi vha Venḓa, vha zwi wana, vha kona u scanner thikhithi, vha kona u tsela fhasi. Ndi khou tenda hu na vhaimbi vhanzhi vho fhambananaho, muthu nga Tshibode, muthu nga Ravusto, muthu nga Mulalo, ndi vhanzhi nga maanḓa, ndi nga vhanzhi nga maanḓa, ndi nga si vha fhedze, ndi nga si vha fhedza. Ndi khou amba uri vhathu a ro ḓiphina hangei Thembisa kha lambadzo, a ro ḓiphina, a ro ḓiphina, a ro ḓiphina nda.